Ítara tijarar lain di, mujahidin lain di oró de asé, Rohingya koumoré amattú besi oró besa kina gorí, gulam banai oró, ódde decór mazé gólai dibolla saádde. Yián báfo goi, Rohingya koumoré hoóidde. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 2 tarík, 5 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí Allaye añáre óte onorá fottí ekzonoré sóiyi gorí jumagan foraibólla toufik nosib gorouk. Amin. Hás gorí aziya yá agílam boi onorár muúntun kissú Ruáingar update loiyóre. Hás gorí ei Bangladecór muhájer kempottún ze manúic hodún Arkanor mazé de feçáibo buli hoil, iínor babote zennúa Jamat Islam asé, Jamat Islame maná gorédde héndilla daházar. Ar forobottí zaiyóre onoráre uggúa murubbir information fúnaiyum. Acá goríyum de aññí fottí ezzon Ruáingaye hóbor fúra foijjonto fúni zaiba buli. Aññí cúru gorí age Bangladecór muhájer kempottú lóti. Bangladecór muhájer kempottún héndilla iyóntun dui cátta lóti ódde manúic ókkol dola gorér Arkanor mazé larái goittó de feçáibolla, yátoba tará Mogoré bisibó, yátoba uggúa noiya tará tonzim bañdibó, endilla uggúa tarár politik accíl. Politik tákileyó añárar Ruáinga zeéne juan fuain ókkol Arkanor mazé larái goittó zaibó, tará honódin razi nóoiyo. Razi kiyólla noódde yián zodi ki añára saái hín goillé báiyain, eçé ze manúiccún Arkanor mazé larái goittó de feçáibo, iínor honó sefti notákibo, tarár uggúa pawar notákibo de, endilla tarár zimmadar uggúa larái goittó zoiya notákibo. Iín hon sistem loi tará larái goittó dibo de híyan tará buzí nofaré hísabe añárar Ruáinga juan fuain ókkol beci ocántir mazé accíl. Baade yó eçé lak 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 óibo fuain ókkol dái dái zargói de, ei geramor uzu, Indiyar uzu, zai zeikká sokó háne deikké kiyá, moronottún aró dóngan behétor. Hénkoi tará morattún aró dárgoi. Kessú manúic Malaysia zaibolla hoi buçe tuçer gái, ar kessú manúic ei geramor uzu zargói, ar kessú manúic Indiyar uzu zargói. Kiyólla zargói de héen hoilé tarár zanor sefti notákibo de yíanolla. Hotá yíanoré Bangladecór zennúa Jamat Islam buli hoiyóre tará dhái asé, tará fúinne manúic hodún tará seráng gorí gorí Arkanor mazé larái goittó de feçáibo hoódde héndilla Jamat Islamor dháiye fúni baade tará sáf sáf gorí elan gorí hoiyé de, manúic iínoré kempor mazé zeéne Ruáinga ókkol mozlum asé, iínoré diya nozouk. Hénkoi tarár torfóttun abas diyóre hoiyé. Tóile yián ekkán añárálla behétor ham mone gorí aññí, kiyólla añára Ruáinga honó sefti sára Arkanot zaito buli añárar zedún za hédún moron baade honó zunai ham gorá baade Mog bagiye mari felaito de héddur. Yiánor mazé añárattún Bangladecór zennúa Jamat Islam asé, ibáre beci cúkuriya gorón sá, aññí nize yó cúkuriya gorí, onoré cúkuriya goríba. Baade yó BNP dhái zennúa asé, BNP yó añára Ruáingaré yala óde óde zendilla yar age holom loiyóre háta holom loi goríbolla sail, héndilla óde óde tará hoitó saádde, iínor mazé ecók hamor mazé politik loi no, iín larái gorí nofaribó, politik loi gorá foribó. Ecók hamor mazé larái no, hátiyar dóri no, politik gorí gorí añára ham goríyum de. Tuáñra saái táko hénkoi tará BNP torfóttu yó hoói diyé. Yián hotá Dhaktor Yunus sáfe hoiyé de yó asé, añára abar noiya gorí uggúa larái goittó nosái, añára ziyán goijjúm híyan, bútor uggúa tará zendilla Bormár hókumot hoñçi zagói, Mog bagi hoñçi zagói, héndilla añára bútor uggúa politik loiyóre goijjúm de, hénkoi tará Dhaktor Yunus sáfe hoiyé de héndilla asé. Tóile añára Ruáinga fottí ekzone dua goríyum, Bangladecór hókumotolla ar pablik fottí ekzonolla, zedún dhái ókkol asé, aijja Bangladecór mazé Awami Lig ók, Jamat Islam ók, BNP ók, zennúa ók, tará saádde añára Ruáingaré wabes goríbolla, kintu tarár gorár mazé kessú añára búl dekíle yó añára híyan dahá di nofaijjúm. Kiyólla dahá di nofaijjúm héen hoilé, ehón añára Ruáinga tarár zettór mazé dohólor bútore, tarár zagar mazé, tarár zobinor mazé añára gór bañdí así hísafe, kemp bañdí así hísafe, añárattú tará gom goré de híyano gom hoó foribó, hóraf goré de híyano gom hoó foribó. Añára nizor thani hoói nofarir, kiyólla honnán dahá di faijjúm de héen hoilé, aññí uggúa Ruáinga zubanor mazé Ruáingar hóbor hoór hísafe, onorá buzá mangóri hoiyúm de, ze manúiccún tará héinla BNP torfóttun manúic ódun dola gorí gorí larái goittó de feçáibolla Arkanor mazé toiyari loil, toiyari gorí tará politik goijjíl. Zodi tará sóiyi Arkanor mazé Arkanoré azad goríbolla añárar maa bóinaindor héndilla añárar hók añárar lodibolla zodi gorédde óito bóli, añárar Abu Ammaroré taráttu dóra foitto né? Nofoitto. Añárar Abu Ammar sáforé taráttu gereftar gorí baade kiyá larái goráibolla tará politik gorá foré. Yián mul hotá óilde. Tóile yián tará sóiyi babote ham gorí gorí añárar Arkanoré azad goríbolla goijjíl de no. Ibá uggúa tará thiañ foicá loi besibolla Ruáingaré e Mog bagir átor mazé sail. Óite fare tará doddora hasar bare no bono dóibo. Yiánolla bóli manúic iín diya noór bóli hoiyóre tarár torfóttun kessú kessú murubbi ókkole hoói aiccé. Yiánor mazé añára onorá fottí ekzonottún kúci óon sa, añár nize yó kúci óiyi, e añárar maa bóinor baf-báiyor mozolum iínoré Mog bagir átor mazé mari nofélaibó de yiánor mazé. Acá gorór modde onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, uggúa murubbir hotá fúnaiyúm, lastor mazé zaiyóre kessú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr babote hotá hoiyúm. Acá gorí de onorá agottún añárar murubbi sábor hotágan fúni zaiba bóli. E óilde koumor babote hoiyé, hámis kom hoó, koumoré kessú hotá buzá, yiánolla bóli onorár mottú kessú hotá tulí diyum, onorá fúniba bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairam sáb, Mujlis Shurar báiyain, beca beci cúkuriya, koumor hókor mazé beggúne mocuwara dór. Mocuwara buzí buzí do. Allaye beggúnoré mocuwara dibolla, hókor uore ham goríbolla toufik douk báiyain. Añára aijjó kiyólla nobuzír, buzíyum de hoóñtte. Añára nobuzíyum de. Zedin moijjúm, hédin buzíyum de. Allaye ziyán hoiyé híyan. Toi hédayot faibolla kucíc goró, Allaye ziyán hoiyé híyan manibólla kucíc goró. Bangladece eén gorér, oón gorér, héen gorér bóli hoódde hín, 47 bosór lóti nise, 16 bosór lóti uore manúic loiyóre decór mazé gola dibolla kucíc gorér, oón gorér, eén gorér bóli hoódde yá. Ín Allar waste hín félai dibo goi ni torika. Toi manúic, manúic loiyóre gola diyóre mair háile moribá de íba cóhid óiba né, híyan hoó age. Tuáñra to kúci ói zaibolla hoódde no. Tará bola zuri gola dibolla hoódde, mari félibolla hoódde. Tóile mujahéd hoódde zete boni no fare. Mujahéd zete boni no fare. Zaré Allaye kobul goijjé, zibá din wala, íba mujahéd boni fare de. Aijja héndilla manúic, mujahédor training dide manúic, Bangladece 1000 2000 ziín niki ziyólor mazé gola diyé, 8 bosór lóti. Manúic iín idi félibolla hoó na onorá, rifuzittú onorá senna goró. Ziín 8 bosór lóti manúic ARSA bóli hoói hoói juwan ókkol, ziín niki rifuzir mazé, giyar mazé ziyólor mazé gola diyé, manúic iín age idi félo. Idi féli baade tuáñra yad asé beggún zogói héçe. Tuáñra dec loibolla tuáñra kucíc goró goi. Héen hoiyóre elan goittó hoó na, híyan na hotá. Yá hodún gola diyó 1000 2000, baade amottú hoóde mujahéd bono, gór gór les goró, iín hondilla hotá? Iín honikka loda hotá né? Étolla rifuzir báiyain, onorá mozbut ói zogói. Gulamir sifot félai diyo. Gulamir sifot félai diyo. Dec keéngori loiyum de, hók keéngori loiyum de, yíanor kucíc goró. Tuáñrare Bangladece honó hók loi no dibo. Tuáñrare besibolla kucíc goró duwa. Tuáñrare dahái dahái aró dase añára eén gorír, oón gorír buli hoói. 47 bosór, 45 bosór foijjonto aijja ARSA ye dase ki nam hoó, party buli hoói, besa kina gorí háille. E hítara loi mili aró Bangladecor hókumote miliyar miliyar tiañ gola diye. Óde óde besa kina goríbolla. Ibá uggwá tijarar fon kulli dibo. Iín cúri diyóre sobse foila elan uán goró. 8 bosór loi diyóre ARSA buli hoói hoói, Zíin golai zo, ziyólor mazé híin manúic di félo. Baade añára kúci, añára kúci zaiyum boi. Añáráre zaibálla hoó no foribó. Zete mujahid boni fare niki? Zibá imandar, mumin, muttaki híba boni fare de. Sai Bangladecor hókumotoré armi beggún lagai diyóre, lagai diyóre dase Bormar loi mukabela goittó hoó sai. Faribó né? No faribó. Bangladecor no dhoora. Dhoora de ekmatro mujahidoré. Te iín báfa no foribó? Itará tijarar lain di mujahidin lain diyóre dase Rohingya koumor amottú besiyóre besa kina gorí, gulam banaiyóre ódde decór mazé golai dibolla saádde. Yián báfo goi, Rohingya koumoré hoóidde. Iín no, kessú no de hotá iín. Iínor uore biccác goródde óile iman zaibó tuáñrattún. Beiman ókkole ham goillé iínor mazé sáñt di no fare. Aijja beiman ókkolor sáñt di diyóre añára dec sára, koumiyot sára boni giyói de. Tabbe gulam ókkoloré, tabbe dalal ókkoloré añára sáñt di di, dec sára, koumiyot sára boni giyói de. Itará sáñt zodi doódde óile iman fúda hárai feliba. Hé hotálla, onorá sobse foila elan uán goródde hondilla, 8 bosór foijjonto ziín niki ARSA buli hoói hoói, Rohingya koum, zuwan ókkol training nile manúic ziín niki golai 1000, 2000, híin nelai di félo. Nelai di baade tuáñrattú añáráre héçe zaibálla hoó no foribó. Añára kúciye kúciye zaibó de, íba mujahid bonibó de. Kúciye bola zodi zibá niki de feçáibo, tiañ loi zibá niki de feçáibo, mujahid no bonibó, íba jahannamot zaibo moille. Hétolla mor báiyain, iínoré cúri de félo hotá iín, iín no bazé de hotá. Iín demakot no aiyé de hotá. Iínoré cúri de félo. Tóile beggúne nizor dilor sáte, imanor sáte Allar rastat lamiyóre cóhid óibolla, cóhidor niyote ham zodi gorí faródde óile, kiyamot duniyait faiba cánti, háliya moronor fore cánti faiba. Cída zonnot zai faribá moille. Añárattú zonnot lagedde, Allaye añáráre duniyait mazé bejjé de zonnotolla. Duniyait honó céc fúda no. Hé hotálla, iín cúri do, theça meça hotá iín cúri di félo, dalal hotá, talal hotá iín tuliyóre gurufór mazé demak háraf no goijjó. Allaye beggúnore hedayot douk, beggúne hátiyar dóriyóre nizor hók, nizor rait loibolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Agottu Allar cúkuriya, baade añárar murubbi sábor beca beci cúkuriya. Hámica kom koumor hátiror mazé kessú hotábattá hoóde yiánor mazé beci kúci lage. Beggín sóiyi hotágun murubbi sábe tulí dóre. Tóile añárattú buzá foredde, foóila cúrur mul hotá óilde añár, e 2017 lóti ARSA buli hoói hoói Bangladecór ziyólor mazé añára Ruáingga manúic 2500 uore asé, mure ARSA buli hoói golá félai diyé. Tará zodi ke Bangladecóttun añárar Arkanor mazé larái goittó zaibólla manúic diya foredde óile, tará ziyól dóre dóre ziyól de félai de manúic hín age niyala de agottú hín lamai de Arkanor mazé larái goríbolla. Zodi ke tará sóiyi añára Ruáinggalla ham goróiya de óile, agottú ziyólor mazé behosúr Ruáingga ódinore ARSA goijjé sóiyi zori ziyól gola diyé de. Ín niyala de ókana? Ó mor Ruáingga zati ókkol, buzíbolla kucíc goijjó. Ze honó ekkadare, híba añár ducmon ók, híba añár dustó ók, híba ze honó ki ókana, sóiyigán tuáñí goríba bisar. Tóile tará zodi ki añáráre mujahéd banaiyóre, Ruáinggare mujahéd banai kemor mazé Arkanor mazé larái goittó de feçádde óile, age ziyólor mazé manúic 2000, 2500 zennín manúic Ruáingga ARSA buli hoói golai de, iínoré age loi áñtiyar taráre dórai douk. Tará áñtiyar dóijja manúic, kessú manúic dóijja, training diyé de manúic dóri ARSA buli golai félaiye, ar kessú manúic training ódde no ódde. Muthé ezzon ezzon ducmoni, bafor dinor ducmoni accíl Arkanor mazé táite, ducmoni íba eçé aiyóre, duwá tarikor WR ham gorí thiañ hamaiye, baade APBn fulic asé, RAB asé, bout dhoilla dhoilla fulic íba thiañ habai, óde manúic tará ARSA buli hoóre golai héen hoói thiañ 2 lak, 1 lak, 4 lak diye motton golai de. Endilla honó behosúr Ruáingga yó beci ziyólor mazé asé. Hás gorí añár torfóttu Bangladecór hókumotoré request gorí hoiyúm de, Age onora zodi ki Arkanor mazé añárar mujahid ókkol diyóre dec azad goitté sódde óile, zennin añárar Ruáingga báiyain 2000 ttú 2500 Ruáingga Bangladecór ziyólor mazé asé, age iínoré eri di, híinor áta átiyar, átiyar áta, híinor átar mazé átiyar di Arkanor mazé ham goráiba buli añí acá gorír. Acá gorír de mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onora dua goríba, onora ar buzí faijjó buli. Ehón Arkanor mazé zennin añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, etaráre hontarar bol loiyóre zulum gorédde, hontarar bol loiyóre tuadde yián só. Hás gorí Mongdu ekkán townor hotá hoiyóm. Mongdur mazé añárar Ruáinggar bútottun tabbe ókkol bari zargói. Kessú kessú Ruáingga báiyainde hoódde tará Arkanor mazé yala azazi fai félaiyé. Tóile tará azazi hoddúr gorí faiyé dé híyan só, duniyai yiánor mazé ze honó zagar mazé noiya gorí uggúa manúic zodi ki dórmo faldai dé hoilé, ze seye ador goré zendilla uggúa zodi ki Hindu añárar musúlmanor zator mazé aiccé hén hoilé, Bangladecór kemor mazé hédin uggúa accíl, añárar eganar bútore, añárar añta hañsor mazé accíl ebbe, añárar uggúa báiyor hañsé, egana gucír hañsé. Tóile añí hotó lagiyum de, hé Hindu wazetor mazé añár femilir hañsé, añár egana gucír báiyaindor hañsé foóñiccé gái, añára manúicoré bicí modot goijjílam, ze zettára fari héttára modot gorí gorí taré ekkán zaga banai dibolla, gór banai dibolla, ekkán zindigi banai dibolla kucíc goijjíl. Yiánor mani eén noó de manúic hítare añára óliyo noóliyo ador goittám, eén noó. Híte uggúa dórmo falde hísabe taré añára ador goijjí diya. Te uggúa Hindu accíl de manúic musúlman óiye de tálla. Yián sém ek dhoilla, mani añára Ruáingga uggúa zettór mazé Bouddó dórmot fara zaibou goi, Mogor zat de félaibou, hétunor mazé Mogottu yó añáráre ador daháibolla uggúa taráttun giyé ói córi zagói. Endilla kessú Ruáingga Mongdur mazé hás gorí kessú Bouddó dórmo zat de félaiyé, ar tará óliyo noóliyo añára Arakan Army hátiyar loi de, añára musúlman ká tákitam. Hénkoi tará Bouddó dórmo zat de félaiyé, ehón tará bicí zulum gorédde Ruáingga mozulum iínoré óite, ar héndilla añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army re tuadde endilla kessú tabbe zoriya. Tóile tabbe iínor nam aziya noloiyum. Tabbe iínor nam onorár muúntun boyan gorí hoónor maáni óilde, te yián, yar bútore ze manúic únoré zulúm goijjé, híinor uore aró zulúm bicí ói zaibou de héndilla bóli, yián sefti hísabe añáre uggúa báiye parsonal hóbor zanaiyé, onorár muúntun hotágan hoóidir. Ar zodi ki añár e bídiyo gán zodi ki héndilla Arkanor mazé Mongdu townor mazé ni tabbe goródde báiyain asó, Mogor zat diyóri Ruáingaré zulúm goródde, onorá añár abasán zodi ki fúinno en hoilé, mehérbani goríri añár mozulum Ruáinga zati ibáre abar noiya gorí zulúm goríbolla, jenosaid goríbolla rasta nogoijjó. Ibá mozulum asé, Arkanor bútore nizossó tará kessú gorí nofarér, tará Alla Alla gorí duwa, hórate far, ze honó surotor bát kadde eçé tuáñra iínoré kiyólla zulúm goittá. Aón ekkán hotá uán hoiyúm, tuáñra ARSA re no maijjó hén hoiyúm. ARSA re Arkan Army no, Arkanor mazé zedún tonzim ókkol asó, Arkan Army bóli, PDF bóli, zenin, military ók, ze honó zate tuáñra Ruáingar bútore zenin munafek asé, hétara yó mili zulire ARSA re marogói. Marito hoiyúm de, no maitto no. Tuáñra mari ARSA re fúrai faron no só. Zedin tuáñra Arkanor bútottun ARSA re dafai faribá, ARSA re fúrai faribá, hédin lóti añára social media t no aiccúm. Ar tuáñrar hóbor hoité no aiccúm. ARSA buli hoiyóre support no goijjúm. Zedin ARSA tonzimore, ze honó tonzime ók, atoba Moge ók, yatoba Bormar military ók, ze honó dhaye zodi ke añárar Arkan Rohingya Salvation Army re dafaiye fúrai félai faijjé hén hoilé, buzíba de añára social media t no aiccúm, ar ARSA r babote hotá no hoiyúm. Acá goríyum de aññí añár fura Ruáinga zatiye buzí faijjó, hás gorí Mongdur mazé báiyain tabbe gorór, onorá gom ói zaiba buli aññí acá gorír. Añár hotá eddúr mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará hámicá mor bídiyo re só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.